Aksi penjamretan ponsel terjadi di kawasan Remboa, Tangerang Selatan. Saat dua anak yang sedang naik sepeda listrik merekam bus telolet di pinggir jalan. Saat korban fokus merekam, seorang pria berhelm tiba-tiba datang menggunakan sepeda motor dan langsung merampas ponsel dari tangan korban. Setelah berhasil mengambil HP, pelaku langsung kabur meninggalkan lokasi. Kejadian ini pun viral di media sosial dan membuat warga geram atas aksi pelaku.